Ég heiti Fjölnir Torfason, fættur og uppalinn hér á Hala og ég veit ekki alveg hvað ég á að segja, hvað ég geri. Ég segist vera bóndi bara. Nánast allt heitir þetta sínu nöfnum, hver rák og hvert svelti og tindar. Og sagan segir, og fólk trúði því alveg, ef hrapar úr gerðistindi, þá það óbrigðult að það fyrir að rigna. Ef það hrapar úr forstarfutindi, þá sagði fólk, það verður þurrkur á morgun. Jöklarnir voru hérna áður fyrir ríkali ógn. Þeir voru að ganga fram og átnar að bylta sér hér og jöklarnir gengu hér yfir bæi hér út á Breiðmörkursandi. En hér snerist lífið á þessum slóðum áður fyrir þeim sjóin. Ef ekki gaf sjó, þá bara svelti fólk. Sögun að þekkja fáir, hún ekki beinlínis aðdráttarafl, en náttúrun alveg tvímalalaust aðdráttaraflið og ekki síst jöklarnir. Það eru óendanleg tækifæri sem að bjóðast hér á þessu svæði. Það bara mannsögurinn sem situr okkur takmörkinn en það eru endanleg sem möguleikur.